بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Лераме вежарий. Веза сийлахь хир волчу АллахӀ Дала шен Къуръан аятехь боху. Веза сийлахь хир волчу АллахӀ Дала муъминийн хьокъехь муха аьлла шуна аьлча, баккъала АллахӀ Дала боху шен сийлахь хир долуш долу каламехь. Шех кхерар хьокъехь далийна ала АллахӀо. АллахӀо муха боху шуна аьлча, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. Ай, ийман диллина долуш долу нах, АллахӀах кхераш де. АллахӀо боху шех кхерар, лераме вежарий. Оцу аятехь муха боху шуна аьлча, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. Ай, ийман диллина долуш долу адамаш, АллахӀах кхералаш де боху. Баккъала а, إن زلزلة, баккъала а, боху АллахӀо. И къематде дуьйцучу хенахь, Ӏелам нах муха хилла шуна аьлча, оцу Ӏеламчу нехан, Делах доьшуш хилла болчу нехан, церан кхерабалар, церан дегӀан тӀехь йолуш йолу меженаш, хӀора ша-шен ялийта аьлла, оццул чӀогӀа Делах кхералуш хилла уьш къематде хьахийчу заманчохь. Делах кхерар хьахийчу заманчохь, лераме вежарий. Баккъала и къематде доккха ду шуна. И къематде, оцу къематдийнахь гергарлонаш хир долуш дац шуна. Цхьа гергарло хир долуш дац. Ахь йина хир йолуш йолу дика Ӏамал хир. Ахь йина хир йолуш йолу дика Ӏамал, оцу дика Ӏамало оццул хьалха воккхур ву хьо. Тахана дуьнен чохь вай дина хир долуш йолу дика хӀуманца. Лераме вежарий, вайна ма хаъара, тахана сийлахь еза хан чохь ду вай. ГӀурбан денош герга ду вай. Бакъду, кху шарахь а Делан хӀусаме дахарх АллахӀо духа тоьхна вай. АллахӀа къинхетам бойла вайх. Тахана хьаьж-Ӏумрат дарх АллахӀо духа тоьхна вай. Цхьаьллиг вай цхьана дена итт бацара. Хьо дуьнен чохь цхьанне Ӏедал, цхьанне нуьцкъ дай, цхьа аьтто болуш нахе, цхьа медицина, цхьаьллиг вай цхьана де, АллахӀчул ницкъ сов бацара хьо дуьнен чохь. АллахӀо духа тоьхна вай. АллахӀо вай духа хӀунда тоьхна шуна аьлча, хьо дуьнен чохь Ӏасал сов яьлла дела. АллахӀа къинхетам бойла вайх. АллахӀа дӀайоккхийла вай дерриг Ӏасал. Массо а дӀадоккхийла вай дерриг. Шех кхерар вайна. АллахӀо ма-аллара, баккъала муъмин нах муьлш бу шуна аьлча. إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. АллахӀ шайна хьахош хезча, дегнаш кхералуш дерш бу уьш. وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا. ХӀинца санна Къуръан доьшуш хезча заманчохь, хьо Къуръан хьахийта доьшуш хилийла хьо, я цхьамма хутбангахь хьехамехь Къуръан доьшуш хилийла, и Къуръан доьшучу заманчохь ийманехь совбовлуш берш бу шуна. وعلى ربهم يتوكلون. Шайн АллахӀана тӀе бохкуш берш бу шуна. АллахӀо муъмин нах дуьйцучу заманчохь иштта аьлла муъмин нах. Къуръан доьшучу заманчохь, Дела хьахочу заманчохь, дегнаш кхералуш, Делан аяташ доьшучохь ийманехь совбовлуш, шайн АллахӀана тӀе бохкуш, цу декъахь вайна АллахӀ. Тахана сийлахь долуш долу денош чохь ду вай. ГӀурбан Ӏийд де, Арафат де, иза гена дац вай, масех ولا الجهاد في سبيل الله. Делан некъа тӀехь гӀазот дар дац те хьо денош хьо деза? Элчано элира боху: ولا الجهاد في سبيل الله. Делан некъа тӀехь гӀазот дар дац чохь. Хьо тӀаьхьарлера хьо иттех чохь санна деза Ӏамал шен чохь я. إلا رجل, цхьа къонах воцург, ара а ваьлла шен хӀусамера, шен дегӀ ца е, шен даьхни ца е. Делан некъа тӀехь шен дегӀ ца кхоош, шен даьхни ца кхоош, оццехь гӀазотехь вевзаш воцург, я оццехь шен дегӀ, шен даьхни ца кхоош, шен хӀусамера вухавирзина воцург, хьо итт дийнахь чохь санна, хьо итт дийнахь чохь санна, деза денош дац шуна. Муха аьлла, муха билгалдаьккхина цо? Аша дукха делаш де, Дела хьахор, بالتهليل، لا إله إلا الله бохуш, والتسبيح، سبحان الله бохуш, والتكبير، الله أكبر бохуш, аша Дела вазвелаш, Дела цӀанвелаш, Дела воккхавелаш, سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر бохуш, и тасбихьаташ дадарра, хӀокху денош чохь марха бохучо марха кхабарра, хӀокху денош чохь ламазца, мархица, Ӏибадат, сагӀинца, дика хӀуманца, муьлхха дика хӀума, ولو مثقال ذرة, кӀезиг бен дацахь, дика хӀума дан гӀоьртар ма ву ша аьлла, и шен намерени йолуш, оцуьнца дӀагӀоьртар хир волуш волчу къонахчунна и мел кӀезиг делахь АллахӀан гергахь доккха ду шуна аьлла, лерина веза. Оццул сийлахь деза денош ду вай. Иштта я гӀурбан тахана, гӀурба дера цу хьокъехь. Юха муха аьлла, оцу дийнахь вай юьйш хила йолуш йолу хӀума, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, эмкал, бежана, устагӀ, гада, вай дӀаюьйш хила йолуш йолу хӀума, оцу дийнахь и юьйр ма яц хьуна, цхьаммо дас, оцу хӀора, оцу тӀехь болуш болу, оцу чонан цӀарах АллахӀ Дала хьуна дика яздеш, гӀо дӀадоккхуш ду. Хьуна дика яздеш, гӀо дӀадоккхуш ду. Юха элира боху: «Я РасулаллахӀ, ас сух тӀаргӀ оццехь иза чо барам лоруш бу, оцу хӀора тӀаргӀан, оцу хӀора чонан барамехь вай урс хьокхучу хенахь юьйш хила йолуш йолу хӀуманна, цуьнан хӀора цхьана чонан барамехь АллахӀа хьуна дика яздо хьуна. Хьо диканах со воккху хьуна. Хьан гӀолаш дӀадоху хьуна. Хьан къинош гечдо хьуна», бохуш дукха деха, дукха деха дийцина. АллахӀ Дала цу дийнах